Hani meetta gooro no yidaa'iye giti no geedone. Shawen shecceeyimo kaarona xuyo gire deggoossi beeyo. Abisiqqi hani womi giroosse kesso womiyoone. No hetto ashi busho denati aame shaweesse hajjacho nool. No ame nattoni baros beshiiqqi imaanon nossi beeti ariyono tunabe ashise giidona baros shahaano tunaqqi bekkati wudo nool. Alame daqqona oogati gaacachi shuunon shuunaqqi shichiiti meetta hajjacho nool. Fakkonoone hetto noosse bariti mallatone. Barbarana toosse ikkinnaton, ikkinna toosse wotti wudinnaton shichiyon doyiti ashi yero nool. Echiyabin, bi diggon qotta Itophiyan neechiyeyi shijjaros beshiibin, andi noossi bedditi giro ikkinnate falle qajjone. Hani gooreesse shijjarosse wudinnato hetiyo digginaton fallonaniye. Digginatoyis wotti echiyo geddobaachiye. Fakkonoone. Meetta gaacon deniiti hajjachonoone. Echiyabin, Tophiye shaweesse echiye komishino.